Tere õhtust ja aitäh, et te kõik leidsite aega ja huvi sellisel päikeselisel õhtul kooli tulla. Miks me oleme siin? Aga teeme nii, et te tulete ennast vabalt ja võtate teed ja suubisteid ja kõiki niivisi õhtu käigus. Me saame aru, et kool on üks ökosüsteem. Ja vanemad on absoluutselt orgaaniline osa. Kõik see, kuidas elavad ja mõtlevad meie vanemad, mõjutab otseselt väga palju ka meie õpetajate igapäevast elu ja töö. Sellepärast, et see kõik käib lastega kaasas. Ja me oleme saanud aru, et ei piisa ainult laste ja õpetajate toetamisest, vaid vaja toetada vanemaid. Vanematel on kanda suured koormad, ei ole kerge see eluetapp, mis meil on kõigil käsi. Ja selle nüüd järgnevate õhtu tee minu arust järgmine kord on juba nädala pärast. Ja ma vastasin selle ka suure ootamatusena. Ja, aga nende eesmärk on inspireerida selles mõttes, et anda lisa jõudu, lisa energiat. Ma te kõigepealt teen ühe väikese sissejuhatuse ja siis me läheme mööda ühte raamatut. Lõppenud suvel sattus meie lauale, ma mõtlen meie all Irinat ja siin teisi võib-olla kooli aktiivi liikmeid üks raamat. Ja see raamat oli väga nii-öelda käivitav, ta oli täiesti ausetades võib öelda uudse vaatenurgalt ja ma võin öelda, see tobe väljend, et toimib või töötab, aga selle raamatu kohta see käib, et mina olen ise küll oma igapäeva elus millelegi siin toetunud. Ja kuna meil on õigeusu loengusari, siis tegelikult ka isiklikult on väga-väga ilus näha, kuidas ikkagi õigeusu kiriku pärimusele on seotud nüüdisaegne pereelu. Selle raamatu autor on doktor Philip Mamalakis. Ta on psühholoogia doktor, pereterapeut, 7 lapse isa. Ja ta siin selles raamatus, võib-olla me isegi laseme seda ringi käima või lihtsalt näitena, on ta väga palju näiteid toob ka enda isiklikest lastest ja ka enda terapeuti kogemusest. Ja nagu te näete, siin on Irinal õnnestunud ka pühendus saada autorite käis sellele otse Ameerikas järel ning kevadeks 3.–6. mai me plaanime jälle oma kooli traditsioonist konverentsi ja loodame teda sinna kutsuda. Ja igatahes ühesõnaga, et mitte ainult niimoodi lihtsalt hakata kuskilt otsast minema, on meil ikkagi üks selline konkreetne allikas. On siis selle autori see raamat. Ja teeme nii, et ma olen teinud siis mõned sellised võimalikud tõlked esimesest peatükist. Kui meil jätkub publikut kauemaks, siis me saame minna otse kevadesse välja, lihtsalt jooksvalt mööda selle raamatu peatükke, sest ta ilmselgelt on tervik ja ta juba esimesest peatükist väga palju viiteid toob tahapoole, et sellest me räägime veel ja veel, et tegu on ka hästi süstemaatilise, võib-olla isegi liig ameerikalikult süstemaatilise raamatuga. Aga seda meeldib ja kerge lugeda. Aga teeme nii, et tunneme siis selles mõttes ennast kõik hästi vabalt. Me keegi ei pea siin esindama eriti õnnestunud lapsevanema rolli. Et ikkagi esitan oma küsimusi ja vastuväiteid ja provokatsioone ja kõik, mis me siin jagame, jäägu meie vahele. Mina siin ei ole miski oraakel, et leiame koos vastuseid või vaatame midagi. Aga läheme siis võib-olla kõigepealt mööda seda raamatut ja natukene siin lihtsalt, et te tulete ka kõik töölt sisse juhatava peatüki mõned tsitaadid. Lihtsalt, et näidata, mis on meil kõigi ühist olulist käsi, see on meie laste kasvatamine. Ja püha on ütled, et kasvatus on põhjuseks kõigele, nii heale kui kurjale. Ja muidugi
sageli on sunnitud tegema rännakul ka oma lapsepõlve. Ja noh, me näeme, et kõik on kõigega enam kui seotud. Tema siis küsimus, millele ta selles raamatus annab vastuseid, ta ütleb niimoodi, et me iga saja hetkes oleme valikute ees. Ja ma luban teile, et täna me saame ka ühe väga selge valiku, kuidas ka keerulises olukorras või ka lihtsalt igapäeva elus tajuda, mida me teeme, mis on käsi. Üks eelmise sajandi staarets Serbiast, Tadeus, ütles, et meie mõtted on meie elu. Et sellepärast, kui me räägime siin, et kuidas teha parimaid valikuid, siis see kõige olulisem valik on oma mõtlemise või suhtumise vahel. Ja see justkui ei maksa midagi, aga see on väga praktiline. Ei ole midagi praktilisemat kui mõte ja niisugune häälestatus, et sellest tuleb juttu. Eelautor siis meid siin motiveerib, ütleb, et ei ole suuremat kutsumust kui vanemaks olemine, vanemlik kutsumus. See tõttu, et miski ei kujunda inimese hinge ja elu enam kui tema vanemate mõju. Meie tähelepanu kasvab. Ja nüüd selles raamatus siis autor näitab, kuidas nagu ma vanema rolli ei täida mitte nii, et nüüd sellest, kellest selle, kelle on võime planeerime, et nüüd nädalavahetusel ma pühendun vanema rollile või mingisugused sellised valitud hetked, vaid ta ütleb, et kõik see toimub esiteks argielus, teiseks just kõige keerulisemates olukordades, nii-öelda see kõige sügavam mõjutamine. Ja teiseks, et see, kuidas me käitume ja tema nimetab seda vastamiseks, lastele vastamiseks, et igasugune lapse ootus, mida ta väljendab mingisuguse käitumisega, ootab mingisugust meie poolset vastust, mitte reaktsiooni, ja see on meie kolmanda kohtumise teema. Aga ta ütleb, et see, kuidas me oma lastele vastame, see on seotud meie vaimuliku või vaimse või sakraalse või spirituaalse eluga, et paljud meist on nii-öelda isiklikult asunud või nii-öelda vaimsele teekonnale. See ei ole mitte midagi lahus olevat sellest, kuidas me kõige argisemas elus oma lastega täitume. Ja ta palub, et meil oleks tõeline huvi oma lapse isiksuse vastu. Mitte tema tulemuste, mitte tema täitumise, mitte tema hakkama saamise, isegi mitte tema suhete kohta, vaid kes ta on. Kes ta on isiksusena? See on see isiksuste vaheline. Eesti keeles ei olegi seda head sõna, niisugune nii-öelda koos toime. Mis toimub, kui kaks isiksust on seotud lähedaselt? Ja teiseks, selle raamatu või siis need ütleme, mida ka meie oleme siin alustanud, see ootab, et me vaataksime või oleksime sellises kaemuses ise enda kõige sügavama olemuse nagu kontaktis sellega, et nii vähemalt asjalikumaks. Vanematele soovime kasutada siis terveid, õnnelike, edukaid lapsi, kuid me ei tea, kuidas seda saavutada ja tuttav, et selle selline tõde, et lapsevanemaks saamine on väga lihtne. Võrreldes mõne masina, kõrveks ole kasutama õppimisega, et üks ole, me oleme arjunud saama instruktaase ja väljaõpped ja kasutusjuhendeid. Aga ma mäletan, kui ma 19-aastasena ootasin oma esimest poega ja läksin ka perekooli, siis
see, kuidas räägiti seal, et ärge kartke, järsku tekitas sellise hirmu, et ma seal põgenesin ja läinud enam mitte kunagi tagasi. Ja ütleme nii, et väga palju on tulnud avastada. Aha, kuidas ühendada oma vaimulik elu ja vastamine laste kasvatuse väljakutsetele? Vanemust ei ole võimalik mahutada sammu seeriatesse, tehnikatesse või strateegiatesse. Et seda siis ei ole loota praegu. Ja see ei lahenda ka meie laste probleeme või meie väljakutsid vanematena. Ja nüüd tuleb siin see suur baasi nihe, ta ütleb, et meie lapsed ei ole probleemid, keda on vaja lahendada, vaid nüüd on raamatud läbi teema, nad on isiksused, kes ootavad meid ainult üht. Nad ootavad armastamist ja ka juhendamist või nii-öelda kujundamist või ütleme see kujunemine toimub isenesest. Nii kui nii tähtis on seda teadustada. Ja vanemuse definitsioon, see on eeskätt ja viimselt laste armastamine ja juhendamine nende välja kutsete kaudu, mis mida meile igapäeva elu pakub ja ei ole nende täitumise kontrollimine. Ning need väljakutsed, millega me seisame igapäevaselt vastamisi, on just need, mida Jumal annab vastuseks palvetele, kui me otsime, kuidas kasvatada lapsi, kuidas kasvada ise. Ja mida paremini seda me mõistame, et mitte miski meie elu teile ei ole juhuslik või mingisuguse eelnenud ebaõnnestumise vili, seda efektiivsemalt me oleme vanematena ja seda paremini suudame kontrollida oma tundeid. Kuid muidugi seda tunnetust on kerge kaotada. Kiirel hommikul või õhtul, kui me oleme ise väsinud ja ülekoormatud ja siis tekib laste poolt nii-öelda meile väljakutse. Nüüd ta vabastab pingest, et eriti sageli kirikuinimesed või õpetajad või vanemutluse raamatu autorid tunnevad, et nende lapsed peaksid just olema niisugune elareklaam nende heale toimetulekule ja inimesed sageli ootavad, et mu laps peab kuidagi moodi tõestama, et me ise oleme korralikud ja tublid hästi hakkama saavad inimesed. Ta võtab selle täiesti maha ja ütleb, et temal siis pereterapeudina, psühholoogia doktorina ei ole ootust, et tema 7 last oleksid perfektsed, vaid ta ootab, et nad käituksid nagu lapsed. Ja minu arust see on ka üks võtme selline väljend, et lapsed peavad olema lapsed. See sisaldab endas väga-väga palju aktsepteerimist. Ja raamat siis ei õpeta, kuidas peatada laste täitumist lastena, vaid kuidas meie täiskasvanutele saame meile mõjuda nii, nagu me ootame, et nemad oleksid täiskasvanutena. See on väga-väga huvitav. Sellepärast, et väikestest lastest on näha väga palju, missugused täiskasvanud nendest tõenäoliselt saavad. Ja see on isenesest, kui võib öelda niisugune kas mõttemäng või meditatsioon või seda on nagu paha öelda, aga seda on huvitav, äärmiselt huvitav. Ma mäletan, et kunagi me istusime Rocca al Mare kooli kolleegidega, seal oli hästi tore puhvet niisugune avatud, kus pärast tunde õpetajad korraks tõmbasid inge ja lapsed ja kõik samamoodi nagu meil saab pool tundi kaost 3-4 oli seal. Ja siis ma mäletan ikkagi, et õpetajad, keda üle kõige innustab huvi inimese vastu, isiksuste elu tee vastu, ütleme selle müsteeriumi vastu, kes on inimene. Mäletan ikka õpetajad ütlesid seal, nüüd istusid, ütlesid, et kui keegi selle eest maksaks, et ainult istuks ja vaataks. Et mõt, kui istuks ja vaadaks, kui huvitav see on, noored inimesed tulevad, lähevad, mis moodi nad räägivad ja mida, kuidas nad nüüd käituvad. Ja see on tõesti meeletult huvitav, lihtsalt vaadata lapsi ja soovida neile head ja jälgida. Et ma saan väga hästi sellest aru, kuidas pidada silmas nüüd ise ühte sellist teide, et kes ta on ja missugune tõenäoliselt.
tõenäoliselt täiskasvanuna. Nii siis veel üks asi, kui vabastab meid igasugustest müütidest väga süstemaatiliselt. Me arvame, et, noh, et kui inimene ikka on, noh, nagu ikka öeldakse, et ise on meid kiriku inimene ja vot selline. Et siin, noh, muidugi ta ütleb, et noh, ta üldse kujutage ettegi, sellepärast, et kui me ütleme, et kiriku inimene ja ei tee vigu, siis me tähendab, see tähendab, et me tegelikult keeldume sellest nii-öelda kiriku inimese teest. Sellepärast midagi ei ole teha, see tee oleks vigade kaudu lakkamatu enese vigadega silmitsi seismise tee, sürrealism. Ja õige on öelda, et me õpime, jätkuvalt teeme vigu ja tuleb olla andestav ja armulik enda suhtes. Väga sageli me näeme seda, kuidas inimesed elavad väga suure süükoorma all. Et sel mõttes on kiriku inimestel lihtsam, et see nagu süü on võimalik, sellest on võimalik, üsaks sinna ei ole võimalik kinni jääda, sest muidu see ka ei ole. Aga kuidas täiustuda ja otsida täiust seda küll, mitte kehastada, et ma olen täiustud. Ta ütleb ka kohe, et ta ütleb ka, et see ei ole siis õige uskike, vaid kõigile, kes, ja ma nagu täitsa julgelt seda soovitan, ja ta ütleb sellest, kuidas siis õige usk, kui me ütleme, et see mõjutab siin meie koolipedagoogikat, kuidas ta mõjutab ka kasvatusviisi. Perspektiiv, nüüd on tänane teema ja siit siis tuleb nagu põhiline point. Ütleb Püha Johannes Koltsu, piiskop, kui me algsest peale õpetame lapsi armastama tõelist tarkust, saab neile osaks suurim rikkuse hiilgus, suurem kui maised rikkad saavad pakkuda. Ja see on tõsi, mitte kuidagi alaväärsteks maiste rikkust, aga neid ei saa võrrelda. Ja mis see tõeline tarkus on, see elamise tarkus ja ise enda ja teistega olemise tarkus. Ja nüüd ütleb ta, et parim paik, kust alustada vanemuse mõistmist, mis on see perspektiiv, on lõpp. Me peame teadma oma töötamise suunda, alles siis saame rääkida, kuidas täita oma eesmärke. See on väga-väga huvitav, see, mis me teame ju, et lõpp on lõputa, et lõppu ei ole. Ja uskuge või mitte, täna toimus jälle, nagu mõnikord meil siin koolis toimub selline eriline, kõili eriline hetk, kus ta tuli ja kuhu ta viib, aga ütleme, see niisugune ikkagi toimus, kui me olime viienda klassiga täna matkal. Kõndisime seal Oandu ürgmetsas ja üks pois jääb kõrvale ja kõnnime seal niimoodi jõutab järsku. Tead, millele ma viimasel olen väga palju mõelnud? Ma ütlesin, no millele? No selle peale, et lõppu ei ole, aga on palju vahepeatusi. Ja siis ma mõtlesin küll, et kus ta seda sinna võttis. Noh, eks ole, et meil õhtul just sellest peab tulema. See ongi ühesõnaga see, kust me hakkame seda enda tegevuse olemise elamise perspektiivi vaatama, on tegelikult vastupidine sellele, mida me igapäeva elus ju vaatame just kui kuidagi ettepoole, aga ikoonil on ka see sama teistpidi perspektiiv. Ta vaatab, eks ole, igavikust meie poole ja võt, see on ka see vanemaks olemise perspektiiv. Ja nüüd selle viienda klassi poisi tõdemus oli pärast ja seletas küll veeldutus, et jah, et tõesti, et näed alles, vaheaega algas ja nüüd me oleme jälle koolis, et kõik jätkub, aga et sellel ei ole lõppu ja ta ei mõelnud seda, et kool on lõputu, vaid ta mõttes ikkagi seda päris lõppu, mida päriselt ei ole. Et ta on muidu ka meil selline paras Koltsu, aga igatahes see oli väga julgustav, et ta saab sellest aru. Ja nüüd jällegi miski, mis meid inspireerib ja rahustab, tegu on väga pikaajalise kohustusega ja pikaajalise protsessiga. Ja kõik meie need vastused,
vastused ja olemised sõltuvad sellest, mis on meie pikaajalised eesmärgid vanematele. Ja nüüd ongi küsimus, et mis on meie siis lõputa lõpust lähtuv eesmärk meie laste suhtes? Mis on see, et ta on õnnelik ja edukas? Mis see võib olla? Küsimus. Hea inimene. No, ma arvan, et vanema eesmärk on ikka viia last nii lähedal Jumalale kui võimalik elu jooksul. Autor kasutab täpselt samu sõnu, kui ta ütleb enda. Täpselt seda sama. Aitäh! No, maksimaalselt selles mõttes, et kuna me oleme inimesed, et meie võimalused on suht piiratud. Idee on selline. Kui me võtame ka nüüd meie kooli pedagoogika aluseks olevat inimese käsitlust, mis ütleb, et inimese elu eesmärk on muutuda võimalikult sarnaseks Jumalale, võimalikult lähedaseks ka omaduste poolest. Me muidugi teame, et kui kaugel me sellest olema, aga see on väga suur käivitav jõud, siis seda võib nimetada jumalikustumiseks või Jumala sarnaseks saamiseks. Ja ta toob näite. Ta kirjeldab siis olukorda, kus tema pere istub lauda sööma ja tulevad seal vanuselt lähedasemad vennad tohutu kisa ja kaklusega, et mänguasja pärast. Et üks on saanud kingituseks mänguasja, ja, aga ei kasuta seda, ei ole sellest hoolinud. Ja teine, kes tunneb selle vastu huvi, aga see pole tema oma, on selle võtnud ja siis üks jookseb eest ära, teine kisaga järele ja ongi kaklus. Üks ütleb, et see on minu oma, teine ütleb, et sa ju ei mängi selle, aga miks mina siis ei või, kui see niisama vedele. Ja siis ta ütleb, et tal on pereisana dilemma, et pere hakkab ilusti lauda istuma, et see lõpetada kuidagi käskivalt või siis lihtsalt see asi ära võtta või midagi omalt poolt paika panna. Et, ja ta siis seda sama ja paljusid teisi näiteid, mida me hakkab lihtsalt siia aja kokku ja mõttes tooma, toob selleks, kuidas tema näeb seda nüüd kuldse võimalusena. Jälle on lapsed nii-öelda nagu lahti, jälle on konflikt õhus, järelikult see on parim hetk õppimiseks. Just see on see aeg, kus laps omandab need tegelikud kogemused, mis teda sellel teel edasi aitavad. Ja selles konkreetses olukorras siis ta ütles neile hästi ilusasti, et see asi ootab siin nii kaua, kuni te olete oma vahel arutanud, kuidas te hakkate seda jagama. Ja siis te tulete ja räägite, et ta eristab neid eesmärke, mida me kohe ootame, mis takistavad, nii on need lühiajalised eesmärgid. Ma tahan rahu. Kas te ei või vait olla? Lõpetage see kisa, eks ole? Et lühiajalise eesmärki pikaajalistest. Ja pikaajalised on need, mis õpetavad oskust lahendada vaidusi, oskust loovutada, oskust elada rahus. Ja siin aitab just nimelt see perspektiivi ja eesmärgi tunnetus. Võtke, see kõik on aru saada praegu. Nii, jällegi, mulle tundub, et ta väga palju nagu sätib seda meelt või sätib, et seda mõtlemist korrigeerib ja ikkagi sellisel mõrust väga tõhusal viisil. Ta ütleb nii, need lühiajalised eesmärgid, lihtsalt lõpetada kogu selle oma. Et kas me ei või siis normaalselt elada? Need häirivad ja eksitavad pikaajalisi eesmärke.
see on täpselt sama, nagu me ütleksime lapsele ette tema matemaatika kodutöö vastused. Lühiajaliselt ta ju lõpetab. Töö, kodune töö on tehtud, mingist vaevasid ei ole, aga ta ei saa selgeks matemaatikat. Tegelikult tal läheb ju raskemaks. Ja täpselt samamoodi on lapse halva käitumise niisugune järsk lõpetamine. Ja seetõttu tuleb nüüd esimese sellise nagu strateegilise mõtlemise tehnikana endal aru saada, missuguse eesmärgi huvides ma tegutsen. Kui lühiajalise, siis see tegelikult on last kahjustab ja ma pean loobuma sellest eesmärgist, et töötada pikaajaliste suunas. Niisiis, ta rõhutab, et joonistuksid välja siis need efektiivsed sekkumised. Ja seda, et ma päriselt hakkasin kõik ise praktiseerima pärast selle rahtu lugemist, on ikkagi vaja see pikaajalise eesmärgi selgus, ehk mis toimub. Need eesmärgidele tuleb mõelda, see tähendab teadvustamist. Ja ikkagi tuleb ette kujutada, et see sama laps ta on nii-öelda oma elu peal. Me oleme eemal tema sellest reaalsest või vahetust reaalsusest ülikool on läbi, tal on oma perekond. Ja võt, et missugune ta siis on? Missugune ta siis on? Kui see on midagi, mis meid nagu julgustab või rõõmustab või tänulikuks teeb, siis tegelikult võib väga rahulikult suhtuda nendesse lokaalsetesse arusaamatustesse. Mõned aastat tagasi me rääkisime aktusel ühte seda mõistulugu, küllab te teate seda, et Kivi Raidur teeb töödama kirkaga, õigupoolest on neid kolm ja mööda käia läheb ühest mööda küsib, mida sa teed. Ta ütleb, et raiun kivi. Siis teisest läheb mööda, ta ütleb, et raiun kive, et läheb ehitamiseks. Et ma osan ehitusel. Ja kolmanda käest küsib, kes teeb seda sama tegevust, ta vastab, ma ehitan katedraali. Et lastega on praegu siin nüüd see sama, et kogu aeg peab nagu see katedraali tunnetus olema käepärast. Ja selles on see nii-öelda see meele ülesanne või vaimne ülesanne. Ja noh, see sama edu, eks ole, Eva isa ütles, et kui me räägime nüüd ütleme sellest kaemuslikust pedagoogikast, siis tegelikult me peaksime igas olukorras, iga inimese puhul nägema ütleme seda jumalikku perspektiivi. Ja selle kaudu, kui me mõistame nii-öelda jumala nägemust erinevate inimeste või olukordade kohta, siis tegelikult me mõistame seda inimest palju paremini. Kaas arvatud neid inimesi, kes on meie igapäevane kõige lähem reaalsus. Jumala eesmärgid meie laste jaoks. Sellest juba rääkisime. Ja nüüd on niimoodi, et meil on siin mõned kirjakohad, mis temal on välja toodud, aga nendega on väga suured erinevused. Mõnedel inimestel on need väga tähtsad ja te kirjutage lihtsalt üles, et te saate ise kodust otsida. Aga täiesti arusaadavatel põhjustel on teistel inimestel neid tüütu ja raske kuulata ja sellepärast on lihtsalt siin nii-öelda aadressi kujul. Aga püha Klement ütleb, et esimesed õppetunnid kogu eluks tuleks istutada kohe alates kõige varasemast teast. Ja esimene õppetund on tunda Jumalat, kes annab igavese elu. Et on hästi huvitav, et tuleb siin kohal meelde kunagi. Aasta tagasi meil käis professor Olganus Kevertsine, psühholoogia professor, kes andis edasi, me kõik oleme ju õppinud õpetajatele arengupsühholoogiat ja andis edasi kuidas selle isa nimi oli, kellel oli see oma
ealise arengu perioodiseeringu, kellest Olga Jaroskevitsina rääkis. Isa Vassili Senkovski. See oli väga huvitav ja ta nimetab esimest eluaastate kõige tähtsamaks ülesandeks, mida kuski need akadeemises kirjanduses me ei leia. See on opat besmolvia. See on nagu see täieliku vaikuse ja rahu kogemus esimestel eluaastatel. Et kui me mõtleme kõikide nende beebikoolide peale või sageli ka, kui palju on igasuguseid selliseid, kõik need samad ekraanid ja kõige seal... Ülestimulatsioon, jaa. Aga üldse, noh, mul tuli enda sellel hetkel ka meelde. Ma mäletan, kuidas ka üks enda lastest oli, nii et oli akna all vanklist magas ja oli üles ärganud ja lihtsalt niimoodi silmitses seal oksakesi ja lehekesi. Ja siis mõtlesin, et oi, et on üles ärganud, ma lähen toon ära. Ja siis meil oli just Matuška Tiina külas ja ütles, et ära mine, las ta vaatab. Et las ta vaatab, et ära, noh, mul nagu see mingi ema instinkt, mis tegelikult see, et ei ole õige, oli, et kohe laps nagu ära võtta, noh, hakata seal juba toitma ja ta noh, ei hakkaks kisama näidest näiteks. Aga tegelikult oleks pidanud välja kannatama selle, see sama see oopates molmine. Ta ütles see isa Vassili Senkovski, et selle juurde pöördub inimene tagasi terve elu, et tal on see täieliku nagu ütleme, vaikuses keskendunud, süvenud silmitsemise või mõtisklemise võime on beebidel või väikelastel niivõrd suur. Ja kui ta selles vanuses toetada, siis tegelikult sinna peab inimene välja jõudma oma elu lõpuks, et see oleks loomulik seisund. Sellest ka rääkisime, noh, see ikkagi Eva isaldas ühe lausega sellest, millest see raamat meid veenud. Küllati põhjalikult. Ja jällegi juba selle kordus, mis me rääkisime, et ikkagi kogu aeg pidada silmas, silmitseda, mida me näeme. Ja osetades tänagi, kui me olime seal metsas, seal samas üürg metsas, siis ma ka vaatasin oma poisse selle pilguga, et küll oli ilus vaatepilt. Et ikkagi seda on noh, ilus mõelda ja minu arust on ju ka nii, et inimeses aktiveerub see, millele me pöörame ka mõttelist tähelepanu. Ja mida rohkem me tänuga silmitseme oma laste häid omadusi, seda tugevamaks nad võimenduvad. Nad realiseeruvad või aktiveeruvad rohkem. Et sellel ajal, kui me näeme, et ta tuleb, ma ei tea, poriste pükstega ja teeb toa poriseks ja veel, ma ei tea, ükskõik mida veel. Ja peame tegelikult vaatama, milline julge seikleja ta on. Kartmatu ja ettevõtlik metsikus looduses. Nii. Taas kord vabastab ta meid, et nõudest, sisemisest nõudest, omada nõuetele vastavaid lapsi, tuleb vaadata kaugemale. Ja nüüd siis nende kogemuste kaudu järelikult ise evides neid omadusi kannatlikust, headust, õrnust, enesekontrolli. Sest need on voorused, mis neil aitavad edeneda täiskasvanuna ja aitavad ka nii-öelda sellest lõputa lõpuperspektiivist. Kuidas januneda tõelist tarkust, isetut armastust ja et säiliks näilik tõe järele. Sest siis tekib see nii-öelda sisemine täidetus, et noh, praegusel ajal meie elud on ju noh, täidetud. Ent tühjad võib juhtuda nii. Ja niimoodi ta siis annab selle perspektiivi ja ütleb, et ülejäänud raamat on suunatud siis sellele õpetusele, kuidas seda perspektiivi silmas
pidada. Ja ta ütleb, et edukate laste siis nii-öelda esimene tunnus on see, et neil on väga, väga sügav kogemuse põhine teadmine, et nad on armastatud. See on nagu selle raamatu refrään, et nad tunnevad, et nad on armastatud ja tegelikult siis sellest tekib nagu lapses selline nagu allikas või impuls, et ta hakkab soovima seda edasi jagada või ta hakkab tunnema, et ta on nii palju saanud, ütleme, armastuse mõttes ja ta tekib nagu isegi niivõib-olla ise enestik impuls seda jagada. Aga see, mida jagad, see kasvab või õigupärast kasvab ainult see, mida jagad, ehk ta hakkab ise looma enda reaalsust. Selle kogemuse pealt, et ta on väga tõeliselt armastatud. Ja nüüd kõikides nendes olukordes, mida me nimetame raskusteks, on meil kõige suurem tõenäosus ja potentsiaal neid kogemusi luua või luua tingimusi nende kogemuste saamiseks. Ja sealt kasvab siis see enesest lugupidamine ja üldse enese teadlikkus. Ja see ei ole meile lihtne, aga see ongi meie kutsumus ja meie roll. Kord. Vanemaks olemine ei tähenda alasti käitumise peatamist või sõnakuulmise saavutamist. See on laste hingede kujundamise ja juhendamise protsess. Jumalikus armastuses, mis on kõikides vanemates olemas. Ja selle armastuse suunas kõige argisemate eluolukordade kaudu. Ja just neid kõige suuremaid asju me õpetame siis, kui me lahutame konflikte või üritame saada neid tuba koristama. Ja see on meile selles ka inspiratsiooniks, et me ei pea minema kuskile paastulaagrisse, vaid lihtsalt lastega igapäeva koos tuba koristama. Et see see vaimulik elu ongi, mida me ka ise taotleme. Ja ta lohutab. Et kõik see, mida me taotleme, ei tule üle öö, vaid pika aja jooksul. Ei ole sõrme nipsuga, vaid me oleme protsessis. Milles kindlasti on ka tagasi minetud. Nii siis tänane teema vanemluse perspektiiv, see tähendab siis pikka lõputa, võibolla isegi lõputa lõpust lähtuvat perspektiivi. Tähendab seda, et me peame lubama lastele aega, ehk mitte olema nende suhtes liiga nõudlikud, et anna neile aega kujundada neid tegelikult väga kõrgeid ja keerulisi oskusi ja voorusi ja ise kogu aeg hoida tallel tähelepanu nende eesmärkide suhtes. Veelkord tegu on pika teekonnaga, mitte lühialise lahendusega. Näiteks, kui meie laps lööb teisi, me alustame plaaniga, kuidas õpetada teda oma impulsse kontrollima, hoides teda eemale olukordadest, kus seda enim esineb ja seades kindlaid eelt õrnu piire tema käitumisele. Et meil on selline plaan, aga see plaan ei too mingisuguseid vilju paari nädalaga, me ei tohi heituda. See, et kohe käitumine ei muutunud, ei tähenda, et meie plaan pole hea. Nüüd hea plaani siis hea vanem rakendab järjepidevalt, kannatlikult, igal üksik juhtumil ja läbi aja. Ja sellel ajal laps mitte lihtsalt ei õpi mitte lööma, vaid seda, kuidas enda ka hakkama saada, kui ta on vihane või ülekoormatud, kui tal on keeruline olla ja selliste asjade õpimiseks on vaja aega. Ja ei ole strateegiat, mis peataks tahtmise lüüa, see võib jääda, aga see hea strateegi õpetab tegema midagi muud sellel ajal, kui tegid tahtmine lüüa. Ükskõik, kuna elus ta
tunneb oma elus üle pinget või viha. Ta õpib nii-öelda seda managementi. Järelikult on vaja meil kannatlikkust, aga mitte kannatlikkust iseenesest. Et me lihtsalt oleme õhtud kannatlikud niimoodi, et juba küüned on peopesas, vaid nii-öelda aktiivset kannatlikkust, mis sekkub efektiivselt ja korduvalt, kuni kestab meie lapse võitlus. Ja see võimaldab meie lastel võidelda, teha läbi neid nii-öelda tema õppetunde elus kasvamiseks, õppimiseks, armastamiseks, väärtuste, tõekspidamiste, vooruste ehk omaduste, mida nad vajavad täiskasvanuile. Ja kannatlikkus, mida me vajame nii väga, tähendab, et me vastame püsivalt ja adekvaatselt iga kord, kui lastel on mingi häda, sellepärast, et me teame enda pikaajalise eesmärke. Aga nüüd need on ju igal lapsel väga ka sellemates isikupärases võtmes. Et see ei ole midagi sellist nagu stamp mõttelist. Ja ta hoiatab, olge valvel, teil tuleb raskusi, sest teil on lühiajalised eesmärgid. Ja paljud lühiajalised kiusatused lausa ütlete nii, võivad kaotada silmist meie pikaajalised eesmärgid. Nad on ohuks meile. Ja näiteks, kui meil eks ole vanematena, nüüd see sama, et meil on väga palju ülesandeid ja kohustusi. Ja siis, kui me eks ole, oleme kõik ja hommikust õhtuni oma selliste kohustuste jadas, siis võib juhtuda, et laps lihtsalt vajub sinna jadasse. Et me peame ka teda, eks ole, õigele läratama, aitama riidesse, toitma, pesema, harima, siis magama panema. Ja siis on meil veel enda kõik need kohustused. Nimekin on lõputu. Ja lihtsalt võib juhtuda, et lapses saab ka ülesanne, keda täita või probleem, mida lahendada. Ja veel hulle, meile võib tunduda, et lapsed segavad meil oma muid ülesandeid täita. Ja eriti, kui nad käituvad halvasti. Need on nüüd need valed mõtlemised, et ei ole mitte praktilisemalt õige mõtlemine. Ja ütleme, see õige mõtlemine kajastub reaalsuses palju kindlamalt kui mis tahes nii-öelda mingi praktiline asi. Taaskord laps ei ole ülesanne, laps ei ole probleem, laps on isiksus. Ja meil on tema suhtes üks ülesanne armastada. Ja me armastamegi neid, tees samal ajal kõiki neid oma ülesandeid, mida meil kõigi on nüüdisajal palju. Ja me õpime ära tegema, kõik korda saadma ka neid asju, mida me ise naudime oma töid ja tegemisi, mida me väga tahame teha, ka neid, mis võib olla meile tüütud ja tülikad. Aga kõige selle ka paraleelselt hoida kogu aeg lapsega sidet või seda armastussuhet nende samade asjade sees. Jälle niisugune nagu mitmetasandiline mõtlemine. Ma isegi mõtlesin, et võibolla tal on mingisugune sellele doktor Philippe Mamalakis, et see on nagu hästi isegi nagu treenitav mulle tundub. Et ma ei tea, kas tal on mingisugune, noh, nagu on kordoni perekoolid või see on mingi treeningprogramm, sest mulle tundub see väga konkreetne oskus. Järjekordne müüt, mis meid takistab, on soov omada rahuliku kodu, ütleb ta. Või siis kodurahu. Suur takistaja, et see on muidugi imetlusväärne, ohtusväärne, aga ka sellesse oht. Kui me tahame, et meie kodu oleks rahulik, et seal oleks kodurahu, sellepärast, et see ei ole laste ülesanne, sest me ärritume laste peale, kuna nad rikkuvad seda kodurahu, olles lihtsalt nemad ise lapsed. Ja see ei ole, kui sa oled lihtsalt laps, see ei ole sinu ülesanne. Tuua täiskasvanutele rahu. Tuua täiust, seda küll, aga mitte rahu. Ja ta ütleb, et rahu toob ikkagi ainult see, ütleme, Kristuse rahu, mis tähendab
sisemist rahu kaootilises reaalsuses. Välise kaose palg ees hoiad rahu. Nii siis tuleb teada, kust ma otsin rahu ja kindlasti ei ole need lapsed. Ja kui me rajame oma rahu lastele, siis on meie see ootus rajatud väga kõikuvale pinnasele. Ehk 6-12-aastaste otsustele. Ja need hetked võivad olla ja meil võib õnnestuda neid pikendada. Aga ja ta ütleb, rahu tuleb, aga mitte niisugune rahu, mis väldib pingutusi või reageerib pingutustele, vaid nüüd minu arust see on üks tähtsamaid lauseid, niisugune rahu, mis tuleb pingutuse kaudu või tänu pingutusele või pingutuse sees. Ja me, noh, kiriku terminoloogias nimetatakse seda pingutuses rahu hoidmist vabatahtlikuks enesesundimiseks. See on, ütleme, munkade töö, aga minu arust lapsevanemad ei saa siin munkadele alla jääda, see on töö iseendaga, lakkamatu töö iseendaga. Ja nii siis sest lühialisest rahust tuleb pikaajalise nimel loobuda. Ja see on hästi tore olukord, me kodus seda arutasime ja siis meil parem üks laps jonnis ja siis üks vanem poeg ütles seda sama lauset, et välist rahu ei pruugi tulla enne, kui need siis lapsed meie juurest nii-öelda lahkuvad oma ellu ja siis ütles selle jonni olnud tütrel, ja sulle ei tule ka mitte siis. siis hakkad sina oma lapsi kasvatama. Ja järgmine oht, järgmine kiusatus, järgmine takistus. Me tahame, et lapsed toidaksid meie uhkust. Aga õigeusu askeetikas me teame, et ei ole midagi hullemat kui kõrgus. Sest sellega me tõmbame väga palju, noh, ütleme, kui nii võib-olla negatiivselt energiat pidi. Lihtsalt see on loodusseadus. Vaimuliku elu absoluutselt vääramatu seadus, eneseülendajad saavad alandatud, alandlikud ülendatakse. Me näeme seda siin kooliski iga päev. Ja osaga, kui me tahame, et eks ole papukesed ja seelikukesed ja kõike tutikesed ja mupsukesed, see ei ole halb, aga kui nad peavad nagu mingit käitumisjoonist välja vedama selleks, et siis tegelikult me tõmbame oma ka pereelu peale igasuguseid raskusi. Et, ja meil on eriti raske, kui meil lapsed siis ongi väga, eks ole, suuremeelsed ja viisakad ja lahked ja kahjuks neid siis tabavad tegelikult sellised raskused. Ja ka see, kui me ütleme, et mul on niivõrd head lapsed, see on tegelikult ka see nii-öelda kohtu mõistmise patt. Et öelda, et mul on võimatud lapsed, ei ole hea, aga ka öelda seda, et muidugi ma lastes tänulik ja rõõmus olemine ja õnnelik olemine, see on väga-väga vajalik. Aga niisugune uhkustamine tegelikult maksab ennast käed. Ja hoopis hakata siis nagu otsima seda, kuidas nii-öelda Jumale vaim hingab kodus keset nii neid raskusi kui õnnelike olukordi. Ja hoolimata sellest, kuidas meie lapsed käitud, me peame teadma, et nad on head kogu aeg. Taaskord. Kõik, mis meil on käsil, on kasvamine. Ja kasvamine tähendab vigade tegemist ja just jällegi need samad raskused ja halvasti käitumised aitavad meid edasi nende kõige tõelisemate ja pikaajalisemate eesmärkide suunas. Ja me ei tohi nii tukka mõista, nad ei ole
määratud tooma meile uhkust, vaid meie oleme nende jaoks, et nad aidata neil kasvada selliste suurte helgete eesmärkide poole hoolimata sellest, kuidas nad käituvad ja ennast ülevalt peavad. Väga pikk juba on kõik see. Aga juba küsimus, et tekki... Ma mõtlesin, see on ainult inspiratsiooniks. Aga... On, võib jätkata. Olgu. Ühesõnaga, järjekordne siis see ohtliku mõtlemise koht on see, et lapsed ei pea meile tooma rahu, aga nad ei pea meile tooma ka pingutuste või vaeva nägemise vaba elu. See on ju niisugune suurem, eks ole aru saam, hea olu ühiskonda me oleme kõik jõudmas. Et ei ole vaja mingisugust, et raskused on nagu mingi möödu või vale nähe. Vastu pidi me peame neid tegelikult tervitama tänuga, õppimise aeg on käes. Ja et üldse lapsed edeneksid, ta kohe varsti ütleb, selleks on vaja neil näha vaeva, pingutada, kogeda raskusi. Ja ta ütleb, et kui me võtame ära laste elust raskused, siis me võtame ära nagu need edusammude astmed või võtame redeli ära, võtame trepi ära ja ootame, et ta edeneks. Ja just see on tegelikult üli väga tähtis jällegi mõte, et head vanemad ei tee oma laste elu kergeks, vaid püsivad nende taktis või suhtes või reaalses sidemes selles nii-öelda isiksuste koos toimes, samal ajal kui koos liigutakse läbi raskuste. Taaskord raskuste eest kaitsmine, näiteks kiire ja oskuslik probleemide lahendamine või näiteks kas või kodutöid me kõige vist ei tee eriti ära. See on jällegi see sama oht lühiajaline strateegia, mis on kahjulik meie pikaristele eesmärkidele. Ja tulemuseks on, et lapsed muutuvad võimetumateks. Ei saavuta, eks ole, mis meil on praegu ja nüüd isaks õpikäsitluse eesmärgid, ise seisev algatusvõimeline, enesest teadlik. Me kaotame lihtsalt astmed, kuidas nad peaksid, mida mööda nad peaksid kasvama. Lapsi armustame, hakkame mööda neid astmeid minema, ei võta raskusi ära. Nii. No, kuidas ole täiustik lapsevanem, järjekordselt üks siis ohtlik mõttekene. See ei saa olla eesmärk, seepärast, et see pole võimalik. Ja vanemaks olemine ka ise on pingutus, millest ei ole võimalik hoiduda. Ja ta ütleb, et eriti raske on, kui me suhteme ekspertidega. Ja hoidavad sama nõu andis meil kevadel, kui käis siin professor Reenos Papadopoulos, kui te mäletate, kes oli ühe Inglismaa Essexi ülikooli psühholoogia teaduskonna või instituudi direktor, professor. Väga ka selles mõttes suhtus äärmise ettevaatlikusega spetsialistidega suhtamisse. Ja me igaskuseid raamatuid kui lugeda, et tekib nagu tunne, et me nüüd oleme täiusele niivõrd lähedal, hakkame kehastama äsja täiuslikuks saanud lapse vanemat. Kui ikkagi tuleb otsida jälle seda sama vigadesse sisse minemist, inimeseks olemist ja öelda, et eksimused on okei. Ma arvan, et väga paljud on ikkagi öelnud, et anna andeks, ma eksisin. Ja see on lastele väga palju tervendavam, kui nad näevad vanemad, kes samuti näeb vaeva, et ühes nendega õppida. Nii siis siin me olemegi hetkeks peatunud, et me mõtleme nende pikaliste eesmärkide peale.
igaveste eesmärkide peale, et me oleme kõik koos juba ühe tõhusa sammu astunud. Niisiis kordame, et meie lapsed on lihtsalt lapsed. Meie võiksime olla täiskasvanud. Ja kuidas nüüd erinevates olukordades olla, selleks on väga palju erinevaid viise. Mõned nendest on toetavamad, mõned mitte. Ja ütleme nende toetavamate viiside tunnustest ja ohtudest, mis meid sellest eemale kallutavad, me rääkisime päris konkreetselt. Oleme protsessis ja järgmine kord, mis üsna ootamatult on juba järgmisel nädalal, me hakkame siis rääkima sellest, et kuidas käib lastel nende tõeliste väärtuste õppimine. Mõned vihjed juba andsime. Kuidas see teile sobis? Millised mõtted tekisid või küsimused või protestid või nüüd me võiksime nagu arutada seda? Midagi jäi selgusetuks või jäi vastu võetuks mõtluks? Miks töö tuba nende pikaväliste eesmärkide koostumisel? Mulle ette ma endal mõtlen kinni, et ei tundub nagu ühtegi nii palju siispidi või kui nagu nii vähe. Neid on üks. Ja neid tegelikult on üks. Ja ma arvangi, et see on niisugune üks tunnetuse asi. Ma arvan, et piisab sellest, kui me tunnetame nagu last lapsega suheldes, et ta on igavane ja jumalik isiksus. Ja tegelikult ütleme, nii nagu me sünnime kõik erinevalt, me sureme väga palju rohkem erinevalt. Ja ütleme see, kuidas me siis nagu ükskord lahkume või kellena, seal on väga palju variatsioone meil kõigil ka praegu ise enda kohta. Ja kui seda nüüd silmas pidada, siis tegelikult see väga palju teeb erinevaid valikuid lihtsamaks. Et ütleme, et see ei ole üldse ükskõik, kuidas me oleme elanud. Ja kuidas me siis ütleme mingis mõttes, milleks me oleme sellele otsustaval hetkel valmis. Ma nüüd siit edasi räägin, siis äkki, no, ütleks, et see on hakkas, ei tea, mis suttu ajama. See huvitaks. Aga öelge siis, kui nüüd aitab. Jalgadega õnnetavad ilmest. Inimesed õnnetavad jalgadega, jah. Aga ärge otse mingi, ma panime sinna annekes kosti. Me rääksime, eks ole, et inimene on loodud Jumala. Jumal tegi enda suguse inimese. Enda moodi. Osa sellest on potentsiaal ja osa on sellest nagu antud. Ja võtse potentsiaal, sarnasus tuleb saavutada. Et mis on see, mis on antud, mis on kingitus, loovus, vabadus, eneseteadus, soov olla suhtes. Ja kõik need asjad peaksid hakkama elus kasvama, arenema. Teatud kindlatel tingimustel on see tõhusam. Ikkagi teiste kaudu ja noh, nii nagu on ütleme see kolmainu Jumala olemine, see on teenib ennast ära andev suhe inimestesse ja ütleme nii-öelda Jumala kuju hüpostasid ise. Ja tegelikult ütleme, kõik see on ju nii-öelda armastusest antud, et inimene kogeks elaks jumalikus elus, oleks sarnane. Ja kui inimene siis kord nii-öelda lahkub, siis tegelikult Jumal ootab sarnast, et ma tunnen su ära,
sa oled minu moodi, sa oled minu tehtud. Aga see tee isenesest, siin on nüüd paradoks, käib selle kaudu, et ennast näha või iseräis kaudel sellest olema. Sest ainult sellisel juhul hakkab selles osalema nii-öelda jumalik energia või jumal ise. Kui inimene ka seda otsib. Meid on õpetatud valesti, et kui midagi on valesti, siis mul on süüme piinad ja ma olen masenduses ja kõik üldse lagunud. Et selles peab olema piisavalt toetav keskkond, et öelda, et ma olen ekslik, mul on vaja siin. Ma tead, see oli piisav. No, ütlesin, kui ma lugisin, et on see... tundub, et mis Ida Magdalena ka teeb, et on sarnase meetod, et vanem kogu aeg on nagu, ma ei tea, kuidas see on counterintuitiivse, vastuintuitiivselt, et ütleb, okei, see on nagu vale käitumine, siis on väga õige vastus või ja aga counterintuitiivselt, et aru saada, mis toimub lastes, mis toimub sinus ja mis on vot see eesmärk. Ja vot see nagu intellektuaalne töö, et aga see on peab olla nagu kogu aeg nagu südames, et seda on meie eesmärk, et see meie vastus ei ole nagu, et nagu esimese mõtte tuli, jah, vabandust, et aga võib-olla see teine vestus Liivika rääkis, et see reaktsioonist ja vastuses, see on väga oluline teema jah. Mina mäletan näiteks, ma ei tea, et see on teise teema, aga Ida Magdalena ütles, tundub tuli kirikusse ja tal oli see Barbi nukku. Ja ema ütles, sa ei saa Barbi kirikusse võtta, see on võimselt vale. Tundub armasta oma nukku ja siis küsis, kas sa tahad nagu oma sõdra kirikusse? Ta ütles, jah, ka võtta palju ja siis see ema ei saanud aru, mis toimub lastega, aga võt see võtta, see ma kaunturin tüüdi. See on sellepärast ka just see sama, et kirikus ja võibolla kooliõpetajad, me tunneme, et me teame mingit täiustike lapsi omama, kes saavad kõigest aru. Aga ütleme, see vastupidine, ütleme, see perspektiiv, mis tuleb nagu ajaline perspektiiv, kui me räägime, et siin koolis on see nii-öelda hesühastlik pedagoogika, ehk niisugune nagu südame palve meetodi, siis ütleme see hesühastlik, ta on ju askees, ta ongi vastu oma meelevisi reaktsioone minek. Ja ütleme, see on ka jälle seotud selle inimese loomisega, eks ole, et ütleme, esimesed inimesed läksid vales suunas, ütleme, mingis mõttes nende meeleliste naudingute teed. Nüüd see tagasi tee on ehk ka, ütleme, see laste kasvatamise õige tee on vastupidi nendele, mis tegelikult on seotud sama välise. See, et me mõtleme, et meie lapsed on välised, et nad on kehad. Me näeme laste kuju. See, et nad on... et me tahame seda, eks ole, meie uhkuse või rahu või pingevaba elutooja, kõik need peaks ära lõikama. Selles on see, nagu ütleme, võib öelda intellektuaalne, aga mitte ainult intellektuaalne, vaid ikkagi ütleme see südame askees. Askees ehk töö ise enda kirgedega või impulssidega. Töö impulssidega, mida me mingis mõttes oleme ka nagu, ütleme, valeks kuningaks riietanud.
ja nüüd tulebki jälle välja, et ikkagi lapsed meid nagu innustavad asju nägema nähtamatut, nägema sügavale, nägema sisu. Sama õde Magdalene, keda Irina tsiteeris, kes on seal Inglismaa kloostris nunni, ja ta on ütleme õiguse maailmas väga suur autoriteet. Kõik, mis puudutab laste kasvatamist. Et ta on üles kasvatanud, kui nii võib öelda, mitu põlvkonda seal kloostri juures, siis vanemaid, nende lapsi juba omakorda ja kuna ta on niivõrd ise suur intellektuaal, siis tema raamatud on ikkagi ütleme autoriteedi allikaks. Ja see sama Filippo Malakis ka toetub temale väga palju, siis tema seda sama kutsumust, vanemliku kutsumust nimetab, et te ei ole ei vähem aga rohkem kui Jumala kaastöölised tema uute isiksuste loomises. Ja siis ütleme, kas nimetada, et, et iga inimesel on potentsiaal saada pühakuks, siis meie koolis väga suures auses olev püha Silvan ütleb, et kui maailm ei kasvata enam pühakuid, siis tuleb sellele lõpp. Sest kõik inimesed, kes on saanud pühaks, on pärit oma perekondadest. Siin ikkagi sageli, kui ka küsitakse või näiteks ka, kes on valinud nagu sellise väga teadliku, sihikindla pühaduse tee, kui küsida, et missugune lapsepõlve kodus oli, seal tuleb sageli üks ja sama vastus. Minu vanemad ise otsisid. See oli tegelesid ise selle pühaduse või enese hinge nagu pääsemise otsimisega. Mitte nad ei olnud suurepärased metoodikud või strateegid või mingisugused koduse olme või õhustiku loojad. See lihtsalt loob ise enesest. Absoluutselt. Väga tugevalt. Mis see koduõhkond ongi see, mis saab vanemate südamedest, ütleme, sest nii-öelda hierarhilistest suhetest, inimese suhe Jumalaga, siis abikaasade vaheline suhe, siis on tükk tühja maad. Ja siis on vanema suhe lapsega. Mis te arvate sellest? Vähemalt, alati on ju probleem see, et kas inimesed kuulevad midagi uut. Täna mulle tundub, et uut on kuuldud. Aga see võtte oli selles, et tegelikult võiks iga üks selle raamatu e-based endale tellida ja üükapi pead vaikselt lugeda. Kas on tore, kui me niimoodi, vähemalt kool pakub välja, tuleme kokku ja arutame seda. Arutame, et koos siis. Et, mis mõtteid teil tekis? Ma saan ka aru, kui ta uudne vaatenurk, nagu pidigi olema uudne perspektiiv või mis see muidu välja koolutab. Tekis selline küsimus, et nii palju räägitud on armastusest, eks ju, nagu vundamist. See on selline asi, mida riuli peal teha võtta, eks, armastus. Ja küsimus ongi selles, et praktika näitab, et mitte kõik vanemad tõesti ei armasta. See on kahjuks nii. Ja kust seda võtta? No, kuldne küsimus, tal on terved peatükid jällegi selles raamatus selle kohta, mis on vale armastus, kus vanemad ise siiralt mõtlevad, et nad armastavad. Just, sest et see näide, mis oli toodud, eks ju, see näitabki, et tegelikult armastust seal ei ole. On mingite formaalsustele jälgimine, aga sisu on nullile lähedal, eks ju, tegelikult. See on suur vahe. Kust seda võtta? Ta toob ühe näite, mis mul tuleb praegu meelde. Ma tõesti tegelikult tervikuna lugesingi suvel viimati seda.
aga minu arust oli see väga mõjus, et ta räägib, et ta tuli töölt ja ta oli väga väsinud, tal oli väga selge plaan, mida ta tahab sellel lühikesel õhtul kodus teha ja astub sisse ja üks tütardest on söögi laua peal ja röögib. Ja siis teised seal ümber ringi käib suur möll kõik on sest üsna elevil ja siis ta nagu kiiresti laseb endal need automaat vastused. Et, et meie peres ei seista söögi laua peal nende jalanõudega ja kõik, mis ikkagi tuleb, kõik see loenguvormist, millega ma olen harjunud. Ja siis ta nagu kohab toob seda ühte sama situatsiooni jälle näitab, mida ta valet sellel hetkel kõike mõtles. Ja siis, mis ta lõpuks tegi, ma ikkagi ütlen selle ette nagu raamatu pointi ära. Oli niimoodi, et ta siis seisis, seda korraks silmitses, juba kõik teised asjad, näed, isa, mis siin toimub, eks ole. Ja siis ta sai aru, et nüüd on see hetk jälle, kus ta saab anda seda põhilist. Ja läks kõndis selle tütre juurde ja pani... Ta küsis, kas sa tahad, et ma kallistan siin. Ta nüüd, jaa, siis tuli alla. See oligi nii, et ta nagu sai aru, seal ongi siis õpetus sellest, et mida meie laps tegelikult vajab, kes ta isiksusena on, et ta sai aru, et tal on tähelepanu vaegus, et tal on see helluse vaegus, kuna on suur pere ja nii edasi. Ja siis läks ja küsis, et kas sa ta tõlkis selle käitumise ära sõnumiks, mis sõnum oli see, et pöörake mulle tähelepanu, andke mulle hellust ja õrnust ja läks ja küsis, et kas sa soovid, et ma siin kallistaksin. Tüdruk oli üks ole meeldmalt üllatunud, et teda mõistetud. Ütles jaa, võttis oma tüdruku ja läksid ja sõnaga rohkem selle juurde ei tuldud. Kas ta võttis oma jaad? Kas see on ainult üks kord? Seda kõike ma ei tea, aga tõenäoliselt, kui see ei saanud ühe korraga, eks ole see vastus, siis see võib tulla ju nii-öelda korduv testimisele. Et tegelikult et lapsed vajavad sellistes olukordades ja sarnastes seda totaalset armastuse kogemust. Võib öelda ka, et kui kallis sa mulle oled, see muudab tervet lapse elu. Mul on olnud selle juhtum, kus üks psühholoog ütles mulle, et see laps ei tunne, et teda armastatakse. Ja mina olen solvunud selle peale, ma olen kõige vanem. Tegelikult ma mõtlen, et ma armastan neid lapsi. Ja see psühholoog ei öelnud mulle, mida tema selle aeg mõtles. Ja siis pärast ma küsisin liigud kaes käest mingisugust teist, ka seda, mida tema rääkis, see psühholoog. Ja siis liigud, et see on ju Pooltoni teooria. Ja siis ma hakkasin lugema. Ja siis ma sain aru, et see armastus, millest tihti peale räägitakse, lihtsalt inimest ei oska ei tea sellest definitsioonist, mida tegelikult see tähendab. Et kust me võtame seda armastust, on see, et kui me oskame juba küsida, kas me teame, mis see on, siis me oskame seda otsida. See on nagu... Selles mõttes, kuna ma ei ole selle veel kuulnud, aga kohtani ma olen tõlanud, siis ta ikka viib sellele samane, et me peame kuulnud lapsi. Just isiklus. Et mõista, mis tegelikult toimub, õpetab ka kordon. Ja juba kui sa ise mõistad, mis tegelikult toimub, mida ta vajab ja aitad selle sõnastada, siis väga palju laps tunneb seda sama vastatud olemist. Et teda on mõistetud, et ta on vastus antud. See on, et neid kordoni raamatud võib julgelt soovitada. Et seal on ka oht hakata kõiki neid mina sõnumeid tehniliselt kasutama, aga ikkagi nendest on kasu. See mina tulevad festivali, aga see aktiivne kuulamine on selline asja, mis vajab harjutamist, mida absoluutselt ei oska ei tule. Et aktiivne kuulamine, et nagu peegeldan lapse sõnu, küsimist ja käitumist ka vastu ilma hinnanguid annata. Ehk siis täpselt nii, nagu see paistab ilma sellise... Ja mida see jälle teeb, ütleme see kordoni metoodika, ta jälle annab nagu selle mingisuguse enesele, selle rahu. Seda, et ma mõistan seda olukorda, seda, et mina olen täiskasvanud. Ja see juba jällegi last aitab. Mulle tundub, et see ikkagi nagu inspireerib või annab meile mingisuguseid energia või infokillukesi. See ei tähenda, et meil omsest elu muutub, aga midagi ikkagi natukene.
ja võib-olla sellest, noh, tundub, et see on tänapäeval nagu kooli kohustus, heas mõttes, kooli kohus, aidata ikkagi noh, oma perekondid nii palju, kui see nagu vajadus on, et tuleme kokku ja arutame, lihtsalt, noh, minu arust see annab jõudu. Ja minu arust need tema mõtted ikkagi on niivõrd eluterved. Vabastavad nagu mingist noh, sundusest ja ikkagi nendest väärmõtetest, noh, mis see askees on, on nagu igasugustest väärimpulssidest, eks ole, enda ära lõikamine või nende ignoreerimine, aga kui mingisugused impulsid juba meile niivõrd omased, et sellest on saanud pahe, me ei tunne seda ära, nad käivad, noh, nad on juba nagu osa meist, isegi isiksus on muutunud nende moodi. Sellepärast ka ütleme, vanemaks olemise kohta on niivõrd palju, noh, see mõttes ka ühiskonna poolt välja, peale surutud müüte, et me isegi samastame ennast tegelikult pahedega, mis ei toeta meie lapsi ja meid. Mul on selline küsimus ja see tekis enam, kui ma olin Ameerikas koolituses. Malakis rääkis rohkem õpetajad ja õpilaste suhtlemised. Ja üks asja, ta rääkis, see oli see solvumine probleem. Solvumine? Abide. Solvumine. Solvumine. Et mis toimub näiteks, kui õpilased solvuvad õpetajad ja kuidas tegeleda sellest ja tema, tal oli nagu see skeptiline mõttud ja ta ütles, et no, see õpetaja ei pea nagu näidata, et ta on solvunud, ta peab nagu kogu aeg vastega suhtleda, et tal ei ole nagu oma isiksus, võt, isiklikult suhtlemine või võib-olla, et see on raske selgitada, aga ma saan see linki saada. Isetu suhtlemine, et sa jätad oma isiksuse ja oma tunded täiesti kõrvale ja see on väga kasulik. Aga mul tekis mõte, et kuidas tegeleda sellega nagu vanem laste suhtlemiseks on kogu aeg neid nagu isiklikult. Kus on nagu need nõrk kohtad ja nad teevad, kuidas sulguda. Ja kas see on see sama asja, kui nagu õpetajad? Ma arvan, et see on sarnane, et me peame vanematena ka jätma kõrvale tegelikult selle ego, meie kõige suurema hellik lapsukese. Sest see, kes solvub, on ju ego kene. Ja kuskil noh, keegi kirjutas, et on see noh, solvumiste kultuur. Et see on noh, hästi ka jällegi tugevalt õhus, et minu au on riivatud. Minu uhkust, eks ole, on alandatud. Tegelikult oleks Jumal tänada. Eesmärk, et õpetada, et lapsed ei tee no, teistele, kuidas nagu vanemad reageerivad sellest, nagu inimesed, kui laps sõrjuvad vanemad, siis nagu teist inimesed nad ka saavad. Et kui vanem solub, siis laps solub ka. Ei, ma mõtlen. Kui see laps osab, et keegi solub. Ja seda peab, kui ma lähen seda lapsele. Kuidas ütled, et ma ei solub? Või ma olen ikkagi näitan seda välja, ma olen nagu inimene. Et õpetada, kui sa solub. Siin on kaks käitumine mõjub. Kaks asja. Üks on solvumine, mis tegelikult ei ole konstruktiivne. Aga teine on öelda, et mul on valus. Ja kas seda vanemana käitumine ja pedagoogina on ikkagi erinev. Seal on erinevus, seal on erinevus, mäletan, et täna täiskasvanud pojad ma mäletan, kui nad ütlesid kodus, ära räägi õpetaja häälega. Ja see on õudne rist. Ja tegelikult tuleb see ikkagi see õpetaja nii-öelda palitu jätta välis ukse taha ja kodus olla ikkagi see sama noh, ema nagu kõik teised, jaa. Et tegelikult noh, tulebki olla mingis mõttes võib-olla õpetaja on kohustatud olema oskuslikum. See on tema professionaalne oskus, ka see töö ise endaga.
aga noh, muidugi vanemaga seal minna või vanemana minna ka niimoodi nagu võrde võrdsega sarve pastakuti, et kes need keda solvab ja kes need peab järele andma ja et see muidugi noh, ei ole asja kohal. See ei vii. Kuidas tänapäeval ühiskonnas see solvamine on niivõrd, et see teeb? Jah, et noh, ma vaatan ka oma laste peal, et tõtta solvub eriti kirjus ja see tundub talle kuidagi nagu isegi hea. Ja mina vaatan ja ma ei tea, kas, mis hetkel, kuidas sinna sekkuda ja kuidas. Ja seda ennamalt käis üks tüdruk, kes kasvab maal sugulane. Ja siis ma ajasin neid tulast arvutasin, et ma vaid tööd teha mingi mängi lõuas. Ja siis pärast küsin, ega sa ei solvunud, et ma teid ära ajasin. Siis ta vaatas mind niimoodi imelikult, et ei, ma ajati ei solvu kunagi. Ma isegi lukesin, oli mingi artikkel sellest, noh, praeguses Z-generatsioon, kes, noh, oli mingi analüüs, kes on praegu noored ja seal siis, noh, oli toodud nende tunnused ja, noh, üks oligi see tohutud solvud. Et nagu solvumis ja kultuur. Et ma solvun kõik. Ja siis kõik peab nüüd tegelema. Ma ei tea, kas see on nii või ei, aga noh, et ütleme see niisugune... Solvumine võib muutuda kui harjumuseks, siis käitunud mustriks. Aga see, et kuidas seda algust ära tabad esimene kord, kui see kruvune lapsele lapsevanema vahem, et pigem on sõbraga, et see on segadus, see on mingi asi, mis siin puudutub, aga see aru, mis see on. Lapsevanem on väga raske nagu tegelikult, noh, mis sa siis nagu teed ja, või mis sa ütled. Et võibolla, kui me räägime juba viiendast klassist, neljandast klassist, et laps on siis valmis selleks, et sa suunad sinna, et küsi, et mida sa tunned. Sest tal on enda see segadus, täpselt sa ei saa anda hinnangut teise lapse käitumisele, mis on väga kerge teha. Räägi mulle, kui sa oli, ma ütlen õige vale. Et tegelikult ei ole ju see, et teine solvab teda, vaid see on see, mida tema tunneb. See on peegeldus sinu sees, sinu olemas olev asi. Mida sa tunned, et mis sa sellega siis peal oskad hakata. Ja siis saab edasi otsustada, et noh, kas seda võiks korrata seda tunnet või noh, ka üks tähelepanu saamise võimalus, enne kui see muutub. Ma olen ise maatelnud selle. Et tunned, et keegi... No sa ei oska, jah, no kuidas sa see, nagu aitad last, sest sa ei tea päriselt, mida ta tunneb. Mm-hmm. Sa võid küsida, mis käitumine see oli, aga saad küsida ainult seda, et mida sa tunned, mis moodi see tunne on. Kui tema on solvunud, jah. Jah, see solvub inimene, mida teine ei solvava. Jah, jah. No siis see... Ja no, saabki ilusti aidata sõnastada, näiteks noh, kui keegi on halvasti olnud või nii. Ja noh, öelda, et ma saan aru, et sa oled kurv või et sa oled nukker või et mina sinu asemel oleksin ka nukker, kui keegi mulle nii ütleks. Aga et sellest on võimalik koos üle saada ja noh, ikka kellet, anna ma andaks. Sellepärast, et see paha väli, see vahelt kaob niimoodi, et näiteks, et ta solvus. Või noh, teine tõesti andis põhjus, tema solvus. Ja nüüd nad kohtuvad järgmega näiteks. Ja seal on mingisugune, noh, alati inimesed tunnevad vastastikku. Siis tegelikult on hea õpetada seda oskust, et ma ise teen oma töö ära. Ja ma lähen nagu nii-öelda puhtalt. Ja tegelikult siis see kaob nagu mingisugune seebi mull. See asi kaob ära. Sellepärast, et iga inimene tahab, et tal oleksid suhted korras või et temasse suhtutakse hästi. Ja kui näiteks on see paha energia, mõnikord ei saa sellest kiiresti üle, siis ta kestab ja võib kasvada. Aga kui lihtsalt nii-öelda jällegi see sisemine askees. Ja selleks on ka nagu mõned head võtted. Siis see kaob ära. Kaob ära üldse see paha tegu ja paha energia, paha jälg, see üldse see toimegi kaob ära. Et see võib olla ka niimoodi, kui laps õpib ennast
tundma, mis tunne see oli, et järgne kord, no see võib olla ju kiusamine, järgne kord, kui see sama tuttav tunne tuleb, ta juba teab, mis sellega teha ja siis see, no see paha kaub ära, siis see ei toimi enam samamoodi. Ta teab, et ma saan sellest üle näiteks või et ma olen piisavalt tugev, et oli, aga tõusen jälle jalult või jalule. Et noh, mis see askees jällegi on? Nii mitu korda kui langen, nii mitu korda tõusen. Langemistest kaitsta ei saa, aga me saame jällegi tõusta jalule. Nii läks halvasti ja ikkagi jälle otsast peale, siit ja praegu. Kas selle solvumiste ja muudest sellega ei ole nagu seda efekti, et kui noh, see ise saavutab niisuguse kindluse, sisemise kindluse, et noh, keegi ütleb siin solvata, siis ütleb, et kuule, sa ülisid mind solvata, aga tead, ma ei solvu su peale. No see on samas, kui keegi paneb sul vastu vahtimist, siis sa kertad teisele poole, noh, siis ta tegelikult, ta ei löödnud teist korda suurdanud kõna. Ta on tegelikult šokeeritud kogu pikali tähendab. Aga selleks saab noh, muidugi saavutada mingisugune väga niisugune tõsine sisemine kindluse. Aga minu mõttes noh, see on see sama asi, et kui sa saad aru, see lühi ja pikali on samamoodi tähendab. Ma olen selle võtja, et kui sa ise tead, mida sa tahab, sa tahad häid suhteid, sul pole mõtled solvuda, keegi üritab siit solvata, et siis saad sest nagu üle või siis ei solvu kui tähendab. Kõikad selle peale välja ja... Küsimus on kõige, et ma saan aru, mis toimub. Ja, mis toimub. Sa teadikus nagu ja noh, võtta ongi, et ehitan katedraali. Aha, selline asi. Tegelikult oleks kõige kavalem nipp, noh, seda ei saa muidugi viienda klassi lastel toodata. Tegelikult, kui samal hetkel olla tänulik, siis on kõige suurem kasutegur. No, keegi solvas. Ei, no, et ikkagi oli mingisugune, noh, selles mõttes nagu rünnak. Rünnak aga tunnustus. Rünnak tegelikult on tunnustus. Ja rünnak võib olla väga paljuste asja. Ta võib olla proovile panek kõige paremas mõttes. Ta võib olla tegelikult impuls järgmisele astmele liikumiseks. Kas ei ole siiski see, et sa nagu paned tähele enda reaktsiooni ja selles mõttes tänulik, et see toob jälle esile mingid sinu asjad, mida sa tegelema see on. Miks just see on solvab? Ja teine mõte on see, et see ei ole nagu see inimene, kes mind solvas, et ta halb kuidagi oleks. Vaid tema kaudu mulle antakse nagu see õpetud. Tema juhus ja üks asjasse, vaid miks see õpetud kui praegu on ja miks see mind riivab. Kõige raske, et selline... Ma ei ole just mõtlesin, et ma taalel näiteks seda juba võin rääkida, aga ma panna mu talle liiga suure koormuse. Saab rääkida sõnadeta. Enda nii-öelda selle eeskuju kaudus. Eeskuju on see mõttes midagi ülireaalset. See on see, mis me päriselt oleme. See info on kogu aeg kodus. Ma ütlen ka, et meil on see kileevi võng, et ta on peres, et kui lastel on nagu need anxieties, siis psühiaatr võtab kõik ennast, siis võib-olla nagu solvumine on ka nagu osa, et no, kui lastel on nagu mingi. Negatiivsed emotsioonid, siis ema on esimene inimes. Kõik nagu krematoolid. Aga see on nagu, ema peab nagu võtta kõik ja manduda. Ja teine mõte oli see Reenus Papadopoulos, ta räägib see, kuidas me teeme nagu teha oma toleranssus, kuidas see termin oli, suurendada oma toleranssus, et me olime nagu normaalne. Okei, ma ütlen see kõik. Enda elu suhtes. Rohkem tolereerida enda elu ja öelda, et nii on. Teisi. Teisi.
aga kui te mäletate Kirejevi loengut, kes olid, siis tema ju ütles, et nüüdisaja elu on niivõrd stressi rohke, niivõrd kõrge ärevusega, et iga vanem peab olema oma lapse psühhoterapeut. Ja parim psühhoterapia on isiklikud eksistentsiaalsed, isiklikud positiivsed eksistentsiaalsed vastused. Ehk täpselt see sama, mis me rääkisime, et mul on endal see tunnetus ja see ongi kõige suurem teraapia lapsele, kes tänapäeval kindlasti seda vajab. Ja teine asi, mis puudutab seda emade maandamise nii-öelda funktsiooni. Ma mäletan, kunagi mulle hästi meeldis lugeda neid igasugused laste kasvatamise raamatuid, sest et nad on niivõrd vastu käinud. Ja täiesti nagu iga üks isast, ise ooperist ja täiesti risti vastu pidi. Väga huvitav. Aga seal tavaliselt just kuulebki, kuidas, mida keegi õigeks peab. Isenest on ikka väga huvitav olnud. Ja siis ma mäletan ühest raamatust, mul oli küll selline abi, et ühesõnaga, kui sündis neljas laps, siis kolmas ikkagi karjus. Ja kõik see sama stress ja nii edasi. Ja siis ma läksin Tabasalu raamatu kokku ja ütlesin, et palun andke kõik raamatud, mis räägivad lapse jonnist. Ja siis see raamatukokku töötaja pani 7 tükki ruttu. Pani 7 tükki sinna leti peale, aga korraga tohib laenutada 5. Ja vist meil oli nagu juba 3 tükki käes ja ma siis kiiresti vaatasin, nii kohe. Ja siis toimus midagi väga huvitavat. Oli niimoodi, et siis esimene raamat, mida ma hakkasin lugema, seal oli väga selge retsept. Et kui laps sinu juuresolekul jonnib, hüsteeritseb, laamendab, trampib jalgu, lobib asju, siis võta seda kui komplimenti, sellepärast, et ta usaldab sind. Ja see oli siis nii-öelda see aju biokeemial põhines see tõestus. Seal oli siis uuritud ajusid, kus on stress maandamata ja ajusid, kes olid saanud ennast siis äsja välja karjuda või joosta või kuidas keegi eks ju. Ja kui siis on laps nii-öelda karjumata, aga tal on see vajadus ja tal ei ole luba talu karjuda, aga miks me ei luba, sest et me ei talu ise tugevaid negatiivsed emotsioone. Need on meile psühholoogiliselt rasked ja me mätsime selle kinni. Täpselt sama on selle surma teemaga, religioossuse teemaga, kõigi enda asjadega. Need on meile ebamugavad, me keelustame. Mitte otseselt, vaid oma hoiakuga. Ja siis nagu ta kõik ütleb, et kui siis need pinged, mis on kehas, ei saa välja, eks ole, või maandatud, siis tekivad somaatilised haigused, tekib immuunsussüsteemi nõrgenemine. Ja ma mäletan seda, et ma lugesin seda, võtsin seda kui komplimenti, mis oligi selle raamatus sõnum, eks ole, et sinu juures ole, kui laps tegeleb mingis mõttes enesehügieeniga, eks ole, stress, sündis uus beebi. Ja siis ma olin nii vaimustunud sellest raamatust ja hakkasin nüüd ootama. Ja sellest mõtlemisest, see on väga selge näide, mitte ühtegi, lihtsalt need hakkasid, kadusid ära. Lihtsalt sellepärast, et ma hakkasin sisemiselt seda, kõike sellest risti vastupidiselt suhtuma. Mis tähendab mõte. Aga nüüd ma edaspidi ikkagi tean. Ja seal oli hästi huvitavad ka veel nõuanded. Ma muidugi räägin esimese raamatuga ära kõik oma nõuanded. Aga et praegu need mul tulevad meelde juvasti. Et seal on niimoodi näiteks, et seal olid ka nagu need ohud, mis siis, kui laps näiteks karjub, et mis siis, kõibet on see, et me üldse seda ei talu, seepärast, et mis toimub, hakkab meil ju vererakk tõusma, kops läheb üle maksa, kõik, eks ole, peatub. Ja me ei taha seda. Me hakkame seda alla suruma ja siis, lapse, ole vaid, just, nii. Ja üks on see, et me isegi, et kui me aga teame, et see on hea, siis me ei kannata seda pikka aega. Ja siis seal on nagu hästi täpselt loetletud, kuidas laps peab siis olema süles, ei tohi suruda teda vaikseks.
ja kuni missuguseks muutub hingamine, et nii kaua kuni hingamine on täiesti, täiesti nagu rahulik, alles siis on nii-öelda see täitnud oma eesmärgi. Et sõnaga seda tuleb ja täna hommikul oli hästi tore kuulda, kuidas üks meie õpetaja ütles, et mu laps eile röökis 2 tundi järjest, lihtsalt nuttis. Aga me oleme inimesed, me ei ole inglid. Selle ei peagi olema konkreetselt põhjust. Aga tulles natuke suurelt laste jõudagi sõna, kui sinna pöördimise väljärgmennast, et kui neil tuleb selline eelpubertäid, nagu meie kooli vanus siin kuulda, nüüd juba ju 8-9 millised, et kas näiteks selline käitumise muutus lapsel, kui ta muutub nipsakaks või selline vastu Hurraa! Hurraa! Ta ise seisub. Ta murrab ennast välja. Mina siin. Arvan teisiti. Suhtuma suure huviga ja tähelepanuga. Oh, mis rõõm! Sa ei kavatsegi olla enam minu memme muna, et elada nii nagu mina arvan. Ja tere tulemast, sina ise mõtleja. Väga huvitav ja sellepärast, et nad peavad vastanduma. Ta peab vastanduma ja ütlema, et sina siiani, sina, sinu ideed, arusaamised ja siit algan mina võib-olla hoopis teissugustega. See on ääretult vajalik ise seisumiseks. Ja siis me teeme need aastakesed kõik läbi ja siis tuleb et, kus ta ütleb, et tegelikult ma arvan, et sa tegid palju asju õigesti ja ma valin palju asju, mida sina oled valinud, aga see on minu valik. Ma otsustan midagi pidada väärtuslikuks, mida sina oled pidanud, aga siis on sellel väärtus. Sest see on nagu tema otsus. Hurraa! Ta hakkab kohta kätte näitama. Suurte raskustega. Koolis ei ole üldse ju nii palju selleks nii häid võimalusi, sellest, et meil on ju siin ikkagi... Ma saan aru, et kodus ma olen öelda oldu tee, mis tagas ja tee, mis tagas. Aga mina tahan ka, et see enne siin väikid veel, et mul laps tuleb ikka nagu kooli esiteks õigeks ääks õlju, mis on veegid ja siis ta kooli siin õpetaja käidud. Ei saa, sest meil... Vastuolus on meil. Jaa, on. See need on erinevad. Et see võist me esimesel klassil alati ütlemegi, et ärge hakkage kodus õpetajaid mängima. Et teie jääge emaks ja isaks. Et meie ikkagi oleme õpetajad ja meie oleme ikkagi see ühiskonna mudel. Et natuke peabki, eks ole, et siin on kohustused, siin on kombed, siin on pruuk, siin on stiil, siin on viis. Et noh, meie natuke õpetame seda. See tuleb nagu tagasi see, et ma tahaksin mõne koolireegiga kodus rakendada, aga 9-aastane teatud, et mis mõttes on koolireegi, kui kodus ei tehti. On nii ja et võitlus 8-9-aastaselt tuleb ka tervitada, et tehe ise mõtlejad. Et ei ole päris sama olukord nagu 15-14 aastat. Et kui 8-aastane ka ise mõtleb ja tahab kõik oma asja teha, ikkagi kõik sellele nii-öelda heale suhtele saame rajada ja see suhe lihtsalt muutub ja teiseneb. Lapsed niivõrd palju muutuvad. Ja. Aga ütleme, see hea suhe peab jääma, et kui ta ütleb, et ma arvan teisiti, siis ikkagi see ei muuda meie suhet. Kui põne. See on nii huvitav aeg. Mina just paar nädalat tagasi kodus esimest korda näinud, kuidas pandi uks kinni. Ja ma läksin joostes abikaasa ja ütlesin, et ma pandi ukse kinni, oma ukse kinni. Ja siis läks paar tundi mööda ja seda tuli kiki varvul meie tuppa, kas ma võin ka asju. Ja. See on nagu täiesti kaks erinevat. Järgmine.
Ma tahtsin küll, et järgmine tore lõstapost on see, kui uks käib pauguga. Ma ei nii meeldi, et ta pani mu uksiga. Ja. Ja. No sellepärast, et mina ja minu maailm. Minu tuba, minu elu, kui seda ju tahame, et ta rajaks oma elu, noh, ise hästi teadlikuna, kes ta on, mida ta soovib, mida ta millestki arvab, et ta oleks, noh, ise seisev. Seda me tahame. No see on väga, väga huvitav ikkagi just nimelt järskuse tuleb, et mina teen täna seda. Mul on selline plaan, mul on eks ole visioon, mingisugune ükskõik, noh, näiteks mingi, ma teen täna õhtul muffineid. Mis on mõttes argiv õhtul, õpitakse inglise keelt, eks ju. Mis muffineid, aga on impuls. Ja tegelikult, no, jumal täna. Aga siis peaks lubama tule muffineid teha. No, no ei, no kuidagi niimoodi jälle. Et noh, vaatame, kas saame kuidagi. Sest noh, ikkagi see sama, ütleme, see aja ja energia planeerimine, et vaatame nüüd, eks ole, et me sõidame sealt noh, väravast nüüd sisse, et see lühike aja vööd, mis me seal jõuame teha ja kuidas me teeme ja siis hakkab kõik, ütleme, sellest nii-öelda õhkkonna noh, loomisest, et noh, kuni selline välja, et mitte alustada hakkanud õppima, vaid et kumba sa tahaksid enne õppida, kas inglise keelt või vene keelt? Natuke väiksed sellised, noh, et kui me teeme kõik need asjad ära, et siis meil jääb aega. Ja need on juba jällegi teised pikaajalised oskused, need noh, nii-öelda planeerimise ja ikkagi, noh, ütleme. Aga kogu rida tuleb meeldima. Eriti meeldib on see lõpus, mida usab. Aga mõni nagu tõesti jõuab ja nõud siin teha. Siis teeb ka tundeks lubada teha. Jaa, ja seal ongi nii, et põhiline, et oleks, et laps oleks inspireeritud ja et tal oleks mingisugune ind midagi teha või korraldada. Sellepärast, et millele see kool on rajatud, eks ole, mitte see vaid üldse, et tegelikult laste põhitegevus on õppimine. Nad selles vanuses on loodud õppima. Lihtsalt nad tahavad õppida ka neid asju, mis ei ole koolikult antud. Vaid kuidas me seda nii-öelda formaalselt ja mitte formaalselt õppega või ühildame. Aga tihti peale see huvi, mis saab hoopis mingist muust allikast alguse, tõmbab ka selle õppimise kaasa. Et muidugi teeme seda või teist või noh. Et samad lapsed, eks ole, kellel on ju noh, mingis mõttes palju kohustusi, nad ju ise valivad endale kohustusi juurde, mis neile pakuvad huvi või meeldivad. See on väga, väga, väga vajalik, sellepärast, et noh, väga kehv variant on see, et teda miski ei huvita või et ta midagi ei taha. Et see on noh, hästi juba siis on ohumärk. See oht on ja võib-olla siis ikkagi neid nädalavahetusi kuidagi jätta rohkem selle jaoks. Ja see on imeline. See on imeline. Ja et noh, võib-olla ka, kui lapsed just kasvavad ja neil on see huvi, et las nad ise rohkem planeerivad või ütleme, teeme neid nii-öelda pere koosolekuid või pere nõupidamisi, kus nemad ütlevad ka neid oma noh, soove, kuidas veeta vaheaeg või nädalavahetus. Et ma mõtlen, kunagi seal Rokkal Maares ka ühe klassi käest hakkasime küsima, et mis te tahaksite vaheajal teha. Kõik olid stiilis, et tahaksin kivikesi visata kuskile oia või midagi sellist. Et keegi ei tahtnud Türki sõita. Ega noh, mingist sellised suure joonelise atraktsioone ei tahtnud mitte keegi. Et see sama see nii-öelda see opat bez molvi, ehk see vajadus olla täielikus rahus.
noh, mis iseenesest on väga aktiivne seisund. Et tegelikult seda peaks jätma igale poole, aga selge see, et me oleme kõik nagu selle ülekoormatuse pressi all. Et kuidagi ikka, noh, see mõttes, noh, ikkagi kui kodus on ka hea alati jälgida jälle seda sama, et mis toimub. Ja näiteks, kui ma näen, et laps täitsa süvenenud tegeleb mingi nii-öelda oma asjaga, ega siis ma nii-öelda panen karbi kinni ja ei ütle midagi. Et nagu ootan ära selle kõige magusama aja nii-öelda möödumise. Et kui ma näen, et laps on täitsa noh, oma asjaga tegelemas, mäng või mingisugune meisterdamine või midagi ajab, siis see mingis mõttes on nagu selline aukartus nagu pühaduse ees. Et siis nagu tõmbad ennast eemale, üks kõik, kui geniaalne idee mul oli, ma ei tule sellega üldse lagedale. Loobu. No, selle õppimisega ikkagi seal kuidagi on vaja susserdada. Sest, no jaa, ja no ütleme, mingis mõttes see, see kogu... See... Jaa. Lapsega koos, jah. See kohuse tunne tegelikult, kui me vaatame neid nüüd pikaisi lühialise asju, tegelikult väga sageli on kohuse tunne see, mis meid välja veab. Mingisugune, ütleme, truudus oma ülesannetele. Täitsa, noh, ja see mõttes me ikkagi päris nagu hea meelega näeme seda, et lapsed on noh, ikkagi kohuse tundlikud. See on ka noh, sellised, ütleme, moest läinud väärtused, nagu sõnakuulelikus. Mis see sõnakuulelikus on? Ta on hästi valesti mõistetud. Või, või kohuse tunne või ja, missugune kui isegi mingi enese vaosoitus või palju on kaduva läinud, sest need asjad pole moes. Palju keerulisem on elada. No, kuidas teile tundub? 3 minutit on ametliku lõpuni, kelle 7 aega me võiksime sest kinni pidada, et julgeksite teine kord veel tulla. Kas on sellistel õhtutel nagu mõtet või mõju? Kus on need vestluse osel, mille mõelest on väga suur mõju, kui saab nagu konkreetselt? See eelnev osa võiks ka olla, jah. Ja ikka, kus ta on inspireeritud ja siis ta koondab. Jaa, no ilmselgelt mulle tundus see no, väga arukas ja asjalik ja sügav inimene, kes jäben olla tema ise ka. Et nagu no, ühele autorile toetuda. Aitäh, armsad vanemad! Aitäh ja head inspiratsiooni edasiseks!